Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, today, as we continue our series in the book of Romans, we'll be looking at chapter 5, verses 1 through 11. 今日もローマ書の続きをします。今日はローマ書5章1節から11節を見ていきます。When I introduced Romans to you, I explained that in this letter, Paul presents two versions of his gospel message. 私がローマ書を皆さんにご紹介したときに、パウロは彼の福音のメッセージを2つの違う方法で表現していることを説明しました。Paul preached his gospel just a little bit differently depending on the audience. パウロは話す相手に応じて少しずつ違う形で福音を説教してきました。He did this simply because he wanted his audiences to understand him. 彼は彼の言うことを聞く人に理解してもらいたくてこのような方法を取りました。So Paul presented the gospel to the Jews in one way, but he presented the gospel to the Gentiles in a quite different way. ある方法でユダヤ人に福音を伝えたとしたら、全く違う方法でユダヤ人でない人に、福音を表現しました。In the first 4 chapters of Romans, we studied Paul's gospel presentation for the Jews. ローマ書の初めの4章では、ユダヤ人に向けてのパウロの福音について学びました。This is the version of the Christian gospel that those who were Christians in Rome had received. このバージョンの福音はローマのクリスチャンたちが受けたものです。So Paul starts with the Jewish gospel to prove that he and the Romans believe the same things. パウロは彼とローマ人たちが同じものを信じていることを確かにするためにユダヤ人向けの福音で始めています。We looked at lots of different features of Paul's gospel to the Jews, but there are two that stand out as most important. パウロのユダヤ人に向けての福音のいくつかの違う特徴を見てきましたが、その中でもとても大切なことが2つあります。First, the Jewish gospel is a problem to solution kind of gospel. 一つ目はユダヤ人の福音は、問題を提起してそして、福音がそれを解決するということを、語っています。Remember how much time Paul spent on explaining the universal human problem of sinfulness in the beginning. パウロはローマ書の初めの部分で人間の罪についてどれくらい語っていたか皆さん覚えているでしょうか？ Well, this is why. そうしたのはこれが理由です。The Jews really needed to understand the depth of the problem of sin before they could appreciate the solution. 彼らがその解決に感謝する前にユダヤ人は罪の問題の深さを理解する必要があったのです。Second, the gospel for the Jews explains the good news about Jesus using primarily legal imagery. 2つ目はユダヤ人に向けての福音ではイエス様の正当なイメージを使うことで良き知らせについて説明しています。The gospel is understood in terms of law, guilt, and justice. 福音は律法、罪、そして正義の言葉で理解されます。This legal presentation made a whole lot of sense to the Jews because Jewish identity was wrapped up in the law of Moses. 法的に示すことはユダヤ人にとってとても分かりやすいことでした。なぜならばユダヤ人のアイデンティティはモーセの律法を通して確立されていたからです。However, the non-Jews, they were very different. でも、ユダヤ人でない人たちはとても違っています。They didn't know the law of Moses. 彼らはモーセの律法を知りませんでした。Accordingly, presenting the gospel through legal images it didn't make sense to them. そのため法律的に正しいイメージを通して福音を示しても彼らにはパッとしませんでした。So Paul used a different approach. そのためパウロは違うアプローチの仕方をしました。First, instead of stating the problem of sin and then explaining the solution of justification through Christ, with the non-Jews, Paul begins with the solution. 最初に罪の問題を提起するのではなく、キリストを通して与えられる義の解決について説明を始めました。Oh, he does get to the problem of sin, but he takes a good news, bad news approach rather than a bad news, good news approach.
パウロは最終的には問題のところに行きますけれども、悪い知らせから良い知らせという順番ではなく、良い知らせから悪い知らせという方法で説明をしました。Second, Paul does not use legal imagery to explain the gospel to non-Jews. 2つ目に、パウロはユダヤ人でない人たちに福音を説明するときに立法的なイメージは使いません。Instead, he uses the image of reconciliation. その代わりに和解のイメージを使います。Reconciliation is a big word, but it means something very simple. 和解とはとても分かりにくい言葉ですが、その意味はとても簡単です。Reconciliation is the miracle that happens when enemies become friends. 和解とは敵が友達になるという奇跡が起こることです。Thus, Paul's Gentile gospel puts the emphasis on friendship with God. なので、パウロの異邦人に向けての福音では、神が友好的であることが強調されています。Today's passage sets the stage for this relational explanation of the gospel. 今日の聖書箇所の中で、パウロはこれらの関係性を表す言葉を用いて福音を説明しています。In this passage, Paul begins by introducing the unimaginable kind of life that Christians have, at least from a pagan perspective. この聖書の部分では、パウロは異教徒の観点から見た想像不可能な生活を紹介することから始めています。He then moves to a solution problem explanation of the gospel. 彼は福音について説明しながら問題の解決へと進めていきます。And he finishes up by declaring the gospel message of reconciliation. そして和解の福音のメッセージを持って終わりにしています。In a few minutes, we're going to look at verses 1 through 5. まず1節から5節を見ていきます。Here we will see the unimaginable kind of life that God has made available to Christians. ここで私たちは神様がクリスチャンに与える想像しがたい生活を見ます。If you've been a Christian for a long time, or if you've come from a country with lots of Christian people in it, Christianity just seems normal. クリスチャンになってもう長い方やクリスチャンがたくさんいる国から来た方にとっては、クリスチャン信仰は普通のことかもしれません。But the truth is that Christianity is pretty weird. でも本当はクリスチャン信仰はとても変わっています。And we Christians are pretty weird too. そして私たちクリスチャンたちもかなり変わっています。So I'm living proof of that one. 私が生きた証拠です。The things that we believe about life just are not what most people have experienced. 私たちが生涯信じていることはほとんどの人が経験することがないことです。That means that the gospel message is unexpected and life has not prepared people to hear it. ということは福音は予期できず、人々は生涯福音を聞く心構えがないことを意味しています。It's kind of like this. それはこんな感じです。Here, I've got this container. ここに入れ物があり It ま doesn't す。 have anything in it, but I'm going to fill it full of water. この入れ物を水で満たします。That's taking too long. There we go. Okay. So then I'm going to put the plate on top of the water like that. 上にお皿を置きます。And paper towel roll, and then I've got this egg. ペーパータオルの芯を置いて卵を置きます。So you guys are in slight danger. Now, I've got this structure, and it represents for us the expectations that people have about life. これが私たちの人生に予期しているものを表しています。Life looks like this. 人生とはこんな感じです。So I hope yours doesn't, because that would be strange. 皆さんがこんなんだと変なので。 But this is kind of the structure of life. This is what people expect life to look like. これが、皆さんがこう人生の中で起こるかなというのがこんな感じです。In these 5 verses, Paul talks about 3 expectations that were common in his time among non-Jewish people. 最初の5節でパウロは彼の時代にユダヤ人でない人々の間で共通している3つの予測できることについて語っています。
And I think that they're common in our modern world too. 私はその内容は今の世の中でも、よくそういうふうに思われていることだと思います。Most of us experience these three expectations through our thoughts that repeat themselves in our minds. 私たちのほとんどは自分の中に何度も思わされるこの3つの考えを通して、予測を経験します。The universe is against me! 全世界が私に反対している。Everyone has thought that from time to time, right? 多分全ての人がこのことを、感じることがあったと思います。There's floods, earthquakes, sickness, disasters, all of those things, they just make life hard. 洪水、地震、病、事故、そして他のいろいろなことが人生を困難にします。And even the most convinced atheist from time to time, they cannot escape the thought, the universe is against me. その時々の最も、確信している無神論者でさえも全世界が自分に反対しているという印象からは逃げることができません。The next thought follows logically from this one. そして次の考えが自然にこのように起きてきます。I'm powerless! ああ、私には力がない。In other words, the universe is against me and there's nothing I can do about it, right? 言い換えれば全世界は私に対して反対していて、そして何も誰もそれについてすることができない。This one is really about access. これは実際にはアクセスについてです。People have the sense like, even if there's this force behind the universe that controls stuff, it can't be known. 人々はある力が全世界をコントロールするとしてもその力を知ることはできません。It cannot be accessed. それにアクセスすることはできません。And nothing we can do can change things. そして私たちが物事を変えられるものは何一つありません。Inevitably, this line of thinking leads to a third thought. そして必然的にこのことから3つ目のことの考えに導かれます。It's hopeless! それは希望がないということです。Suffering is our lot as humans. 苦しみは人間にとって人生のくじ引きのようです。You know, suffering itself does not bother most people. 苦しみ自体、それ自身は人々をそんなに悩ませません。Have any of you students out there suffered? この中で、生徒の中でたくさん大変な思いしている方いますか？ I was a student. I suffered. Did any students suffer? 誰か Yeah? 生徒の Yeah? 中で。Raise your hand. Right. You know, you can deal with it because there's a diploma coming, right? でもなんかBut what drives a person to despair is pointless, hopeless suffering. 人を絶望に導き入れるものは無意味な希望のない苦しみです。Hopeless suffering accomplishes nothing and seems like it will never end. 希望のない苦しみは決して終わることのないように思われます。So when Paul preaches the gospel to the non-Jews, he starts with these three expectations. そのためパウロがユダヤ人でない人たちに福音を説教するときには、彼は3つの期待を持って始めます。He says, hey, yeah, I know life, it looks like this. 彼は言います。私はあなたが人生がこのようだと考えていることを知ってます。I know, you keep thinking to yourselves, the universe is against me. I'm powerless. It's hopeless. 私はあなたが自分自身のことを絶えずこのように考えていることをよく知っています。全世界は自分に反抗している。私には力がない、希望がないというように。But what if things could be different? でももしそれが違っていたとしたらどうでしょう？ What if the structure of life could be changed by an outside power? その人生の構造は外の力によって変えられます。Most people in Paul's day, they would say, "You're crazy. That just can't happen." パウロの時代の多くの人はあなたは狂ってる、そんなことが起きるわけではないと言います。That would be like moving a raw egg into the water without touching the egg. それはこのようです。誰も触れることのないしにこの生卵が水の中に移動するというようなものです。Most people would expect that such a thing is impossible. ほとんどの人はそのようなことが起きることを予測していませんでした。
Watch this. でも見てください。 You people pray. お祈りしてください。おー。It's amazing. すごいですよね。 I love physics. It is possible. これは可能です。 And this is where Paul's gospel to the Gentiles starts. これが異邦人に向けてのパウロの福音の始まりです。 The structure of life can change. 人生の構造は変えることが可能です。 Just look at what Paul says. パウロが言っていることを見てみましょう。 Therefore, since we have been justified through faith, let us have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into his grace in which we now stand. And let us boast in the hope of the glory of God. Not only so, but let us also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out in our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. ごめんなさい。私のは3節までしかなかったので3節までしかここに書いてないんですけど、お読みします。このように私たちは信仰によって義とされたのだから、私たちの主イエスとキリストにより神に対して平和を得ている。私たちはさらに彼により今立っているこの恵みに信仰によって導き入れられ、そして神の栄光に預かる希望を持って喜んでいる。それだけでなく患難も喜んでいる。なぜなら患難は忍耐を生み出し。ごめんなさい。その後は皆さん自分の聖書を見てください。Do you feel like the universe is against you? 皆さんは全世界が皆さんに反対しているように感じますか？ We Christians know a way to end the war. 私たちクリスチャンは戦争が終わる方法を知っています。 Peace is possible. 平和は可能なのです。 You can be friends with God. 皆さんは神様と友達になることができます。 Do you feel powerless? 皆さんは自分には力がないように感じますか？ I have one word for you. Access. 私は皆さんに一つの言葉を伝えたいです。それはアクセスすることです。 We Christians, we're not powerless, and you don't have to be either. 私たちクリスチャンは力がないのではありません。 Do you feel hopeless? 皆さんは希望がないように感じますか？ Do not despair. それに絶望してはいけません。 There is hope. 希望はあります。 You can know purpose and love even in the midst of the difficulties of life. 皆さんは人生の困難なうちにあっても目的と愛を知ることができます。 In other words, the first word of the gospel is life can be different. 言い換えればこの福音の最初の言葉は人生は違うものになるということです。 The gospel, you see, it doesn't just break expectations, it shatters them. 福音は私たちに持っている予想を壊し、それを粉々にします。 Interestingly, Paul does not start with sin when he preaches to the Gentiles. パウロは異邦人に説教をするとき、罪から始めることはしません。 He starts with the suggestion that life could be more than what anyone expected it to be. 彼は人生は自分たちが予測するもの以上であることを提案して始めます。 Now we come to the heart of Paul's message to the non-Jews. 私たちは今、パウロのユダヤ人でない人たちに対する福音のメッセージの中の本質に来ています。 Verses 6 through 8 state clearly and succinctly both the solution of the cross and the problem of sin. 6節8節では十字架の解決と罪の問題の両方を明らかに簡潔に述べています。 You see, at just the right time, when we were still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will someone die for a righteous person, though for a good person, someone might possibly dare to die. But God demonstrates his love in this, that while we were yet sinners, Christ died for us.
ごめんなさい、私聖書を持ってなくて6節しか持ってないんですけれども、解決が先に来ます。私たちがまだ弱かった頃、キリストは時に至って不信心な者たちのために死んでくださったのである。7節8節は皆さんの聖書で見てください。Notice that the solution comes first. At just the right time, while we were still powerless, Christ died for the ungodly. そして、ごめんなさい。ごめんなさい。私変なとこ読みました。解決がまず来て、私たちがまだ弱かった頃、キリストは時に至って不信心な者たちのために死んでくださったのである。The bad news comes at the end, while we were sinners. 私たちがまだ罪人だった頃というその悪い知らせは終わりにします。But even the bad news is eclipsed by the good news in Paul's gospel to the non-Jews. 悪い知らせでさえもユダヤ人でない人向けのパウロの福音の良い知らせによってその悪いものは覆い隠されます。For even after the bad news of universal human sinfulness is admitted, the good news comes gushing out. 全世界の人間の罪についての悪い知らせの後すぐにキリストが私たちのために死んでくださったと良い知らせがあります。Christ died for us. イエス様はキリストは私のために死んでくださいました。This overwhelmingly good news structure forms the foundation of Romans chapter 5 through 8. この良い知らせの構成はローマ書5章から8章の基盤を形作ります。And it's also the foundation of Paul's gospel for the non-Jews. それはまたユダヤ人でない人たちに対するパウロの福音の基礎でもあります。But I want to pay some more attention to how Paul packages this message here. また、私はどのようにパウロがユダヤ人でない人たちに向けに良い知らせをまとめたかに注目したいと思います。Notice he does not speak of the Jewish law or of justice. 彼はユダヤ人で話すように立法や正義については語っていません。Instead, he appeals to something very common in Greco-Roman culture, the patron-client relationship. その代わりに彼はギリシャ・ローマ風の文化の中で見られるパトロンとクライアントの関係をアピールしています。This is the background to Paul's statement that, people very rarely die for a righteous person, but, they might possibly die for a good person. これはですね、これは正しい人のために死ぬものはほとんどないであろう。義人のためには、進んで死ぬものはあるいはいるであろうというパウロの声明の背景になっているのがそのパトロンとクライアントの関係のことです。That sounds just a little bit strange, doesn't it? その内容はちょっと変ですよね。Should it be the opposite? それは内容的に反対であるべきではないでしょうか。 Shouldn't it be more likely that someone would die for a righteous person rather than for a good person? 善良人のためにではなく義人のために死ぬべきではないでしょうか。Well, you have to understand that Paul is using the words righteous person and good person in a secular way, within the framework of patronage. この聖書の中で、パウロが予的な顧客のひいき体制の中の義人と善人という言葉を使ってここを書いていることを皆さんが理解しなければなりません。The normal person in first century Rome is a righteous person. And it just means that this is an average person who does everything that is expected of him. 1世紀ローマの普通の人たちは社会的に普通のことをする一般の人を義人と呼んでいました。But good person refers specifically to patrons. しかし善人とは特別な後援者、パトロンを意味します。Patrons were rich and powerful people who supported artists, philosophers, and skilled craftsmen and other persons. パトロンとは芸術家、哲学者または他の特殊技能を持つ人々をサポートするお金持ちで権力のある人々を意味します。Patrons did this so that they could take credit for and boast in the accomplishments of their clients. パトロンたちはこれをすることでクライアントの成功を自分の手柄にしたり自慢にしたりしました。When a person became a patron's client, the patron would take care of him by giving him food, shelter, protection, and social status. パトロンのクライアントになるとパトロンは彼を世話し、彼に食べ物、家、社会的な地位を与えました。But the client was legally obligated to be absolutely loyal to the patron. しかしそのクライアントは、法律的に絶対的にパトロンに忠誠を誓わなければなりません。
The client could never testify against the patron in a court of law. クライアントは決して法的にパトロンに逆らってはいけません。And clients were actually required to sing the praises of their patrons wherever they went. クライアントとは実際にどこに行っても自分のパトロンを褒めたたえる必要がありました。Oh, have you heard of that, Chris? He's such a great guy, and he's smart too. Isn't he wonderful? Don't laugh. And the client even had to be loyal to the point of death. そしてクライアントは死ぬまで忠誠を誓わなければなりませんでした。Kings were considered to be the patrons of their entire countries, and they were especially considered to be patrons of their armies. 王は彼らの全部の国、特に彼らの軍のパトロンと考えられていました。During the Persian War, King Xerxes was sailing home from a battle in Greece. ペルシャ戦争の間、クセルクセス王はギリシャの戦場から家まで航海しました。The winds and the waves began to pound the ship in a great storm. その風と波は大荒れの中で彼の船を粉々にし始めました。The king asked the ship's captain, "Can we survive this storm?" そして王は船のキャプテンに、私たちはこのストームの中に生き延びることができますかと尋ねました。The captain responded, "Not unless we lighten the ship." そのキャプテンは船を照らすことがない限りダメですと答えました。King Xerxes then turned to his troops and he said, "It is on you that my safety depends. Now let some of you show your regard for your king." そしてクセルクセス王は王の軍隊に向いて、私の安全はあなたに委ねていますと言いました。With that, several of the troops bowed to their king, and then they promptly threw themselves into the raging sea and died. 軍隊の何人かは王に頭を下げ、荒れ狂う海に身を投げ溺れました。This is how patronage works. これが後援者の働きでした。The client, the righteous man who does what is expected of him must always be willing to lay down his life for his patron, the good man. クライアント、彼に期待されていることをする正しい人は、善人であるパトロンのために命を捨てなければなりません。But what Paul has written is absolutely mind-blowing. でも、パウロがここで書いていることはとても驚くことです。At a time when we were not even doing what our patron expected us to do. In other words, at a time when we were disloyal clients, 私たちが自分のパトロンに期待されることをしていない時にでさえ、言い換えれば私たちが不誠実なクライアントであった時、our patron, our king, died to save us. His disloyal clients. 私たちのパトロン、私たちの王は不誠実なクライアントである私たちを救うために死んでくださいました。Can you imagine King Xerxes turning to his troops? Oh, for you, my beloved troops, I gladly give my life. And then he, 皆さんはクセルクセス王が彼の軍に対し、あなたのために、私の愛する人のためにあなたが生きられるように、私は喜んで私の人生を捧げますというのを想像できますか？ That is just not the way things work. それは、あるべき姿ではありません。That would be the president throwing himself in front of a bullet to save his bodyguard. それは大統領が彼のボディーガードを守るために銃弾の前に自分自身を投げ出すようなものです。It just doesn't happen like that. そのようなことが起きるわけがありません。But this is the heart of the gospel. でもこれが福音の中心となるものなのです。Our patron, our king, has treated our lives as precious. 私たちのパトロン、私たちの王は私たちの命を尊いものとして扱ってくださいます。He has taken the role of client, and he has given us the role of patron. 彼はクライアントの役を取り、パトロンの役を私たちに与えてくれました。Notice that this solution to problem approach connects to everyone. 福音が問題を解決することを示すことは全ての人に関係があります。No one in the non-Christian world would claim to have served God as a client serves a patron. 神様がクライアントとして使え、クリスチャンでない何でもない人をパトロンとして使えることを要求します。Why would you serve someone you don't even know in such a way?
なぜ彼らはそのように全く知らない人に仕えるのでしょう。 And everyone can appreciate how unusual it would be for a patron to die on behalf of his client. そしてパトロンがクライアントの身代わりに死んだというとっても普通では考えられないことを全ての人は感謝します。 But what does all this mean? ではこれが意味することは何でしょ I'm glad you asked. う。皆さんが質問してくれて嬉しいです。 In a word, reconciliation. そのことを一言で表すと和解ということです。 Have a look at verses 9 through 11. 9節11節を見てみましょう。 Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? For if while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Not only is this so, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. As I've already said, reconciliation is the miracle whereby enemies become friends. 私がすでに、説明したように和解とは敵が友達になるという奇跡です。 During a robbery in 1978, this man, Glenn Fett, killed a man named Theodore. 1978年の強奪でグレン・フレッドはセオドアという名の男の人を殺します。 Theodore's daughter, Margot, was completely devastated by her father's death. セオドアの娘マーゴットは彼女の父の死で非常にショックを受けていました。 And she suffered terribly for many years. そして彼女は何年もとても苦しみました。 When Flett was released from prison, he was eventually able to meet Margot. フレッドが牢を出た時、彼は、マーゴットに会うことができました。 He apologized to her for murdering her father, and the two eventually became close friends. 彼は彼女のお父さんを殺害したことを謝りました。そして2人はとても仲の良い友達になりました。 This is reconciliation. これが和解というものです。 And this is the chief image that Paul uses when preaching his gospel to the non-Jews. これが、パウロが彼の福音をユダヤ人でない人たちに説教するときに使う最もメインになるイメージです。 Everyone who has ever felt that the universe is against them has been right, in a sense. 全世界が自分たちに対して反対している感情を受けることさえ、すべての人にとって正しいことです。 We all start out as God's enemies. 私たち全員は神様の敵であるところから始まります。 You know, many times in a war, both sides are at fault. 戦争において多くの場合両方が悪いです。 But in our case, we humans have played the part of Mr. Flett. しかし私たちの場合、私たち人間はフレッドさんの役を演じています。 The fault was ours as surely as the murder of Margot's father was completely Mr. Flett's fault. マーゴットさんのお父さんを殺害したフレッドさんが完全に悪いように、私たちも完全に悪いです。 Yet God made a move towards us, and He offered us friendship. しかし神様は私たちの方へ来てくださり、神様は私たちに友達関係を申し出てくださいます。 And those who accept His offer can boast. 彼の申し出を受ける者は自慢できます。 They can say, I am a friend of God. 彼らは私は神様の友達ですということができます。 The universe is not against me. 全世界は私に反対しません。 He who rules it is my friend. 神様は私の友達です。 And as the text says, if God sacrifices His Son for His enemies, how do you think He treats His friends? 聖書が言うように、もし神様が彼の御子を敵の生贄とするとしたら、彼は自分の友達をどのように扱うと思いますか？ Pretty stinking good, huh? かなりいい感じがしますよね。 Have you ever said, the universe is against me, or I'm powerless, or it's hopeless? 皆さんは今まで全世界が私に反対しとか、私は力が不十分ですとか、希望がありませんとか言ったことがありますか？ I have good news. 私は良い知らせがあります。 God wants to be your friend. 神様は皆さんと友達になることを望んでいます。 Maybe there are some here today, and you would like to begin a friendship with God by becoming a Christian today.
もしかしたらこの中に今日クリスチャンになることで神様との友達関係を始めたいと思っている方がいらっしゃるかもしれません。If that's you, I just would ask you to please talk to me or one of our deacons after church today. もしそれがあなたなら今日の礼拝後にクリス先生または教会役員に話してください。We would love to explain more and to pray with you. 私たちは喜んで説明させていただき、共にお祈りさせていただきます。Maybe you're here and you're a Christian and you really struggle to know how to explain the gospel to your Japanese friends. すでにクリスチャンの方で皆さんの日本人の友達にどのように福音を分かち合ったらよいか悩んでいる方がいるかもしれません。Let me encourage you. Start with the good news. 良い知らせを伝えることから始めるようお勧めします。Tell them that a different kind of life is possible. 彼らに今までとは違う生活が可能であることを話してください。Tell them that friendship with God is possible. 神様と友達関係を持つことができることを伝えてください。And stay tuned. そして期待してください。Over the next few weeks, we'll be looking closely at how Paul explains the gospel to people who know nothing about God or the Bible. なぜならばこれから何週間かの間、私たちはパウロがどのように神様や聖書を知らない人たちに福音を説明するかを見ていきます。I think he has some very relevant things to say for those of us who live in Japan and want to see our friends and neighbors come to know God. 私は彼が言わんとしていることは日本に住む私たちにとても関係してくると考えます。私たちの近くにいる人たちが神様の友達となるのを見ようではありませんか。Worship team, please come.